Норуот билиниитин ылбыт Ситим медиа бөлөх уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Оҕолорго, аҕам саастаахтарга уонна ытык кырдьаҕастарга туһаайан үлэлиир медиа бөлөх үлэ таһымын үрдэтэргэ, саҥа сүүрээни олохтуурга дьулуһар. Кэлэр сылтан ааҕааччы дьүүлүгэр тыл-өс нуорматыгар үөрэтэр саҥа хаһыаты таһаарыаҕа. Ситимнэр ситиһиилэриттэн кылгастык Алексей Семенов. Ньар кыымынан ыһыахтыы, кырдьыбат уоҕунан туоллун, күүс уга көҕүтэ сырдыы, күнүн ахсын күөдьүйэ турдун. Кыым хаһыат биир тутаах ааҕааччыта Кыымтан саҕаллан кынаттаммыт бэйиэт, суруйааччы Семен Руфов махталын бүгүн сарсыарда суруйбут хоһоонунан тиэрдэр. Ол курдук үһүс төгүлүн күн сирин көрбүт Кыым хаһыаты сүүрбэ биирис үйэҕэ ситим медиа бөлөх арыаллаан сиэтэн киллэрбитэ. Бу бэһис хаһыаппыт Бэлэм буол плюс саҥа дьылтан тахсар. Бу саҥа олох бырайыак. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҕолорбутун хахалы ааҕарга биһиги бэйэбит эмиэ үлэбитин, хамнаспытын, кылааппытын киллэриэхпитин наада диэн оҥорбуппут. Тыа дьоно хоҥноҕор укта сылдьан ааҕар интернеттэн итэҕэһэ суох, ардыгар ордук сиһилии илдьиритиллибит саха киһитигэр өйдөнүмтүө гына суруллубут матырыйааллары, сонуннары нэдиэлэ ахсын таһаарар Ситим медиа бөлөх хаһыаттара, сурунааллара сылын ахсын тупсан, ааҕааччыта элбээн иһэр. Спорт Якутии кэнники хайдан эрэр улахан күрэхтэһиилэрэ дии. Аан дойду чемпионата буоллун, Россия чемпионата барыта илэ харахпытынан көрөммүт барытын бу хаһыакка үчүгдүк сыдатабыт, толору. Уон сыллаах түбүк уон оччонон түмүктээх, ол курдук урут хаһыаты тылын-өһүн сэмэлээн, ардыгар кириитикэлээн суруйар буоллахтарына, билигин эдэр суруналыыстар норуоту саха тылыгар үөрэтэр буоллулар. Дьон үөрэннэ, дии саныыбыт. Бэйэбитигэр холор сурук кэллэҕинэ эмиэ биһиги курдук сахатытан суруйар буолбуттар буоллулар. Аҥардас бэчээт эрэйгэтигэр буолбакка, саха норуотун аан дойдуга тиийэ биллэрбит, саха санаатын уһугуннарар сыаллаах араас общественнай тэрээһиннэри ыытар Ситим медиа бөлөх үйэтэ чахчы ааҕааччытынан уһуурун өйдүүрэ, билинэрэ уон сыллаах үлэтэ көрдөрөр. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.